Mejuah-juah senina ras turang, perpulungen GBKP. Si bas paksa enda er-PJJ kita secara virtual erkiteken pandemi COVID-19 mewabah denga. Mari ras kita ertoto, sipindo gegeh man Tuhan i bas kita ngorati katana. Bapa kami si melias, bujur kal ning kami man bandu, i bas keleng atendu si tetap nemani kegeluhen kami. Kami megegeh, kami sehat, janah ngasup mbentasi keadaan enda. Igejapken kami enda kerina keleng ate Tuhan. Terpuji Kam, Tuhan, mulia Kam i bas perbahanenNdu si mehuli e man kami kerina. I bas PJJ sendah, orati kami ka kataNdu, Kam si petangkassa kerina man kami, gelah ngasup kami ngalokenca bage pe ngelakokenca. Terpuji Kam, mulia Kam, i bas gelar Yesus. Haleluya. Amen. Senina turang, PJJ-nta guna tanggal 6 seh 12 September, ya, si jadi ogenta 1 Timotius bindu 6 ayat 11 seh 14. Kuogeken man banta pedah-pedah man Timotius. Tapi kam, o suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda ndai kerina. Usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata. Tutus ersembah man baNa, tetap ernalem ku Ia. Cidahken keleng atendu, megenggeng, dingen lemah lembut. Erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu. Sabap guna kegeluhen si e me maka ipilih Dibata kam, asum iakukenndu kinitekenndu i lebe-lebe nterem saksi. I lebe-lebe Dibata, si mereken kegeluhen man si nasa lit, bage pe i lebe-lebe Kristus Yesus, si erbahan pengakun si tuhu-tuhu i lebe-lebe Pontius Pilatus. Kukataken man bandu, gelah ikutkenlah pedah-pedah e, dingen jagalah gelah tetap bersih dingen la ceda seh ku warina Tuhanta Yesus Kristus reh pedua kaliken. Amen. Temanta, erlumbalah asa gegehndu. Senina turang, saudaraku yang terkasih, surat Rasul Paulus ini memang secara umum ditujukan kepada semua jemaat, ya. Tetapi secara khusus surat ini jelas kepada Timotius yang dipercaya oleh Paulus untuk melayani di Epesus. 1 Timotius 1 ayat 2, kepada Timotius, anakku yang sah dalam iman. Anakku yang sah. Jadi ini anak rohaninya di dalam Tuhan, ya. Paulus memperlihatkan hubungan tanpa batas. Artinya bahwa Paulus bisa melihat, ya, kemuliaan Tuhan dalam Timotius. Jadi, karena itulah maka Paulus ini mempercayakan pelayanan di Epesus kepada Timotius. Dikatakan di 1 Timotius 1 ayat 3 ya, saudaraku, ketika aku hendak meneruskan perjalananku ke wilayah Makedonia, aku telah mendesak engkau supaya engkau tinggal di Epesus dan menasihatkan orang-orang tertentu agar mereka jangan mengajarkan ajaran yang lain. Tugas Timotius tidak gampang. Dia masih muda. Dan tugasnya adalah untuk menggembalakan jemaat yang ada di Epesus. Dan supaya jemaat itu, ya, digembalakan supaya semua ajaran-ajaran yang tidak benar, ajaran-ajaran palsu, ajaran-ajaran yang menimbulkan keributan, menimbulkan perpecahan. Inilah tugas Timotius di sana. Paulus berani mengutus Timotius di dalam tugas yang berat ini karena memang di dalam diri Timotius ada iman. Lit kiniteken si enggo turah, mulai kin ia kitik-kitik nari i bas didiken keluargana, ninina Lois, nandena Enike. Jadi luar biasa ya, sendah erlajar ka kita. Kuga Timotius gelah jadi kalak si banci menang i bas perlumbaan. Ya, erkiteken pelayanan Timotius enda i Epesus, ya, berhadapan dengan ajaran-ajaran palsu, ajaran-ajaran yang mempersilahang keselamaten i bas Yesus, enda erlumbe. Adi Timotius la ia ikut i bas perlumban e, tidak merebut gitu ya, kekekalan, tidak merebut kebenaran itu, banci kari dominan enggo ajaran-ajaran doni, ajaran-ajaran palsu si banci enda mempengaruhi jemaat. E maka i bas ayat 11 jelas nina Paulus, "Kam suruh-suruhen Dibata." Ya, dalam bahasa Indonesia itu suruh-suruhen Dibata nina i jenda, luar biasa banget terjemahannya dalam bahasa Indonesia. "Engkau, hai manusia Allah." The God man. Manusia Allah. Jadi dalam diri Timotius ada kuasa Allah. Erkite-kiteken adi la kin kuasa Dibata si lit i bas Timotius, si lit i bas kita, labo kita ngasup pedauh dirita i bas kerina kejahaten-kejahaten si mabai kita ku kebenen. Jadi sebagai manusia Allah, maka kita harus selalu menjauhi semua kejahatan si la ngena ate Dibata. Usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata. Ise si ngasup ndalanken si e? Ya, si jadi suruh-suruhen Tuhan, si rembak ras Tuhan, si tek man Tuhan. Timotius enda tek man Tuhan, e maka nina Paulus, usahaken ndalanken si ngena ate Dibata. Jadi di situ kan ada perjuangan kan? Jadi bukan berdoa, ibadah, berdoa, ibadah, bukan. E maka erlumbalah katanya, asa gegehndu. Bertandinglah. Oh, ini hebat ya, saudara. Bertandinglah dalam pertandingan iman yang benar. Rebutlah hidup yang kekal. Jadi di dalam pertandingan itu, di dalam perebutan itu ada targetnya, ada tujuannya. Apa? Nina i jenda, erlumbalah guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu, merebut, nah, itu ya, hidup kekal. Karena semua tawaran-tawaran dunia ini kan nggak ada kekal kan? Nggak ada, sementara, sekilas, nikmat sementara, selamat sementara. Bahagia sementara, semuanya sementara. Amin pe tawarkenna keselamatan, keselamatan sementara. Janah enda genduari dominan e. I bas perpulungen, i bas doni enda. Malah kenikmatan-kenikmatan yang sementara itu dikemas dengan sangat apik, unik, cantik. Jadi orang lain gampang terpikat. Jadi Paulus enda ngataken man Timotius, "Ayo Timotius, kita sekarang ada di dalam perlumbaan. Adi erlumba kita, ya erlumba ras doni enda, ya harus kita menang." Gelah menang kai? Ya, pengakunta kerna Dibata, keputusenta ngikut Tuhan enda olanai, ya, olanai monggar i bas kita nari. Pegangan kita itu, prinsip kita itu, apapun taruhannya. Timotius enda me nguda denga kal ya, tapi sangat berprinsip orangnya. Di Alkitab, senina ras turang, melala je orang-orang muda sangat-sangat berprinsip dalam hidupnya. Daniel misalnya, ya, i bas Moria ini me sibahas. Daniel ditawarkan makanan raja, minuman raja. Apa dia bilang? Daniel berketetapan dalam hatinya untuk tidak menajiskan dirinya. Jadi enggo tetapkenna. Aminna pe kari ya, oke. Dia tidak mungkin diangkat untuk ada di istana. Tapi yang penting, apa yang sudah kuputuskan untuk ikut Tuhan, menjaga iman, ini tidak bisa lagi. Ya. Ini tidak bisa dianggap enteng begitu. Jadi tetapkenna i bas ukurna. Yusuf, i bas masa-masa mudana, ya, digoda, dirayu oleh istri Potifar. Bayangkan apa dia bilang. "Semua harta-harta disuruh tuanku untuk aku kuasai, untuk aku atur, untuk aku jaga, aku manage, kecuali engkau istrinya. Kau tidak di bawah kuasaku." Artinya bahwa Yusuf tidak tergoda untuk itu, ya kan? Kan itu hebat, dia punya prinsip. Titus, nah ini pun muda juga kan? Enda mulih-ulih kal PJJ, PA, dibahas ya Titus di Pulau Kreta. Pulau Kreta itu jelas terkenal je kalakna perkisat, perguak gitu ya. I je Titus yang muda itu la terpengaruh. Adi nina Paulus rusur Roma 12 ayat 2, "Jangan menjadi serupa dengan dunia ini," nina. Jadi ada prinsip hidup. I bas perlumban e pe bage. Erlumba asa gegehndu i bas perlumban kiniteken. Jadi tetap kiniteken kebenaran. Karena yang mau dikejar, yang mau didapat apa? Hidup kekal. Genduari jelma enda si niayak-ayak, si mentadingenken. Pe bage ia. Si perlu ia ayak-ayak guna ibaba, la ilakoken. E maka lagu anak sekolah minggu apa coba? Apa yang dicari orang? Uang. Bage. Siapa yang dicari Yesus? Saya. Yesus mencari kita, membawa kita, gelah kita ndatkan kehidupan kekal. Tapi kita mencari, ya, dengan menghabiskan waktu, energi, segala strategi mendapatkan yang tidak kekal. Cek. Enggo rusur sieteh hal-hal dunia ini tidak kekal, kan? Tidak memberikan keselamatan, tapi em kita berpengaruh lalap. Timotius ngajarken kita arah Pustaka Si Badia, arah pengogen enda sendah, kerina ngawan i perpulungen. Mari erlumba. Asa gegeh, ola kurang-kurangi, ola angkar-angkar, carilah Tuhan, rebutlah kebenaran itu. Hidup kekal yang Allah sediakan itu rebutlah kembali. Sebab adi e la siayak talu kita, ya akhirnya nanti i bas keren Yesus pedua kaliken, me bage, ya la kita daten. Kerna kegeluhen si rasa lalap. Ayat 14 me jelas nina i jenda. Ikutken pedah-pedah, ya, dingen jagalah gelah tetap bersih, dingen la ceda seh ku wari Tuhanta Yesus reh. Jadi, perlumbaan e la ngadi sampai Yesus datang kedua kali. Kita tahu kedatangan Yesus itu yang kedua kali dan untuk menghakimi. Me bage, ipertanggungjawabken kerina. I je pagi ibereken Tuhan rudang-rudang kegeluhen man banta kerina. Jadi, em ia genduari tugasta. I bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, ya, mari tetap jadi pemenang. Erlumba kita kerina Mamre, Moria, Permata, Saitun, anak-anak, guna tetap ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu e. Jadi, gelah menang kai? Ya, i bas kiniteken, i bas Tuhan. Em gegehta, la lit si deban. Jadi, adi si man doni enda gegehta, pangkat, kuasa, keduduken, herta, gegehta, kerina kita meteh. Nggak ada bisa dipertahankan secara dunia, apapun tawaran-tawaran dunia. Senina ras turang. Jadi mari tetap setia, tetap kita megenggeng, pindo gegeh man Tuhan, gelah sampatina kita kerina. Gelah ola sada pe kita bene, gelah ola sada pe kita la ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu. Sebab nina i bas Johanes 3 ayat 16, keleng ate Dibata doni enda. Me bage, ise si tek man bana la bene, tapi ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu. Em genduari perayakenta i bas perlumban e. Mari terus berlomba dan terus jadi pemenang. Dibata ras kita, tetap sehat kita kerina, tutus ate erkiniteken. Ya, amin pe memang banci jadi la kita puas alu cara-cara virtual si bagenda rupana, em keadaan kita nikmati saja lebe. Kita jalani saja, kita syukuri saja. Sipindo gegeh man Tuhan, gelah banci kita tetap setia man bana. Dibata masu-masu kita kerina, ras kita ertoto. Terima kasih, Bapa di surga, atas firman-Mu yang sampai kepada kami. Rasul Paulus menasehati Timotius supaya Timotius tetap jadi pemenang di dalam perlombaan, pertandingan untuk mengalahkan semua kesesatan, tawaran-tawaran dunia. Pertandingan merebut hidup kekal. Dan kami sebagai jemaat, sebagai umat-Mu, juga ada di dalam pertandingan itu. Engkau kekuatan kami di dalam pertandingan merebut hidup kekal. Berkati kami, Tuhan, mampukan kami setia dalam pertandingan ini, sekalipun kami harus berhadapan dengan lawan yang tangguh. Tetapi Tuhan kami terlebih tangguh dan kuat, yang menolong kami, membawa kami, seperti Daud mengalahkan Goliat si raksasa itu. Terpuji mulia Engkau. Di dalam nama Yesus. Haleluya. Amin. Senina turang, bage PJJ-nta minggu enda, Dibata masu-masu kita kerina, tetap setia ya. Salom.